Demonios, creo que aún no domino lo suficiente esta arma para usar ese calentamiento, aunque sí ya he mejorado bastante con la poderosa. El diablo, al parecer vino agresivo el bro. Perfecto, ahí se nos fue el top. Ya solo toca intentar ganar la partida. Acabo de ver otro enemigo por acá y al parecer lleva doble francos. Demonios, creo que esto no pinta bien.